Чи къенин гунуг уьлкведа цӀийиз арадиз гъанвай Азербайжан Республикадин лезги эквалайрин, зиялийрин ижтимаи кӀватӀалдиз бахшнавайди я. И кӀватӀал 2020 лагьай йисан сентябрдин вацран 12-даз КцӀара арадал гъанвайди я. КӀватӀалди вичин махсадрихъ агакьун патал миллетринни халкьарин арада дуствални рей-садвал таъминрунин карда иштиракда, чи уьлкведа уьмуьрзавай лезгийрин милли жуввал, медени ирс ва адетар хуьн, абур халкьдин арада чукӀурун ва вилик тухуниз куьмекда. Миллетрин арада дуствал, мультикультурализм ва саваддихъ галаз галкӀай кӀвалахар кьиле тухунихъ къуьн кутада лагьана гаф гузва. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна чи Алам ТВ-дин нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин юкъуз чун са чи экв алай инсанрин кӀвализ мугьман хьанва. Къе чун КцӀара Шира Муслим Муртузаеван кӀвале мугьманвиляй ава. Къе чаз хабар хьанва хьи, ина лезги экв алай ксарин ижтимаи кӀватӀалдин таъсисчияр кӀватӀ хьанва ва шаз сентябрдин вацран 12-даз ихьтин са кӀватӀал таъсис хьанва ва абуру сенедар Адлия назирлигдиз ганва. Гьа кӀватӀалдин мерамрикай, вилик галай крарикай рахун патакай къе чна гьа кӀватӀалдин актив ксарихъ галаз ихтилатин кьетӀнава ва къенин чи мугьманар заз квез сад-сад текъдим ийизва. Сад лагьай нубатда чи вилик ацукьнава чи Гуьлниса ханум, Азербайжан Коммунист партиядин седри я, ижтимаи активрикай я, алатай парламентдин хкягъунра депутатвилиз намзедни тир. Кьвед лагьай мугьман къенин чи кӀвалин иеси, биология илимрин намзед, ижтимаи актив Илгьам Муртузаев я. Пуд лагьай мугьманни квез виридаз чизвай чи шаир Вакъиф Муьшкуьрви я. Чи къенин гунугдиз цуьн атурай, рагъ атурай. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, сад лагьай суал за Гуьлниса ханумдиз гузва. Гуьлниса ханум, и лезги экв алай ижтимаи тешкилат туькӀуьрунин зарурат квекай хьана? Зани вири чи чаз килигзавай чи тамашачияр лугьун за саламламишзава ва къе чун кӀватӀ хьанва, и тедбир чна шаз, чна кӀватӀ хьана, Вакъиф муаллим, Илгьам муаллим, зун, чна ихьтин са фикирдиз атана хьи, чна са лезги зиялийрин бирлик яратмишин, ижтимаи бирлик, им сияси тешкилат туш. Има чна яратмишин мекьседни дуьз я, ина Самур авазва, Самур жемият авазва, ина журналар акъатзава чи чӀалал, чи чӀалал газетар акъатзава. Чи мекьсед има чи зиялияр, вири Азербайжанда яшамишзавай чи зиялияр вири са арадиз гъана, чи миллетдин, чи уьлкве чаз чизва хьи, толерантни са девлет я, чаз шараит яратмишзава, шахсан девлетдин патахъ чаз са амани ийизвач, са, гьикӀ лугьудайди лезги чӀалал, манечилигвал авазвач. Чна има чи зиялияр, дуьз я, ижтимаи тешкилатар ава, Самур ава, милли меденият меркез я Самур. Чна има ижтимаи бирлик хьиз республикада авай кьван зиялияр санал са арадиз гъана, чи миллетдин жаванриз чна чи культура я, чи, за лугьун хьи, чӀал хуьн патахъай, эсас лезги чӀал хуьн патахъай, ибур чна незерда кьунва хьи, гьар гьалда зиялияр жемиятдин апарыжи къуве я. Гьадаз гуьре и зиялияр чна, зиялыд гаф жемиятда гьисабзавай гафарикай сад я. Гьадаз гуьре и зиялийри телебаяр ава, чпин чӀал чин. Зун рази я. И коммунист партия миллетдихъ галаз гьикӀ къвезва? Чи коммунист партия са сияси тешкилат я, квез чизва хьи, дуьньяда има. Азербайжандин коммунист партиядин седр я. Азербайжан коммунист партиядин седр я, и партия 2007 лагьай йисалай кьуд чкадал парчаланмиш хьана. Дуьз я, ина муайян, за мад лугьузва хьи, за зун тешкилат я, зун партия лугьуз. Милли месэла бейналмилалчилиг я жи партияда, къени жи партияди и энэнеяр хуьзва чпин, жи партияда вири миллетрин нумайндаяр. Коммунист партияда бейналмилалчилиг ва толерант сиясатдихъ дуьз къвезва. Дуьз къвезва, бели, жи коммунист партия толерантный са партия хьанвайди я. Квез чизва хьи, вири миллетар 15 республика а девирда, мухталиф миллетар гьар республикада. Вири сих са садахъ галаз, стхаяр хьиз, мегьрибан, кьилиз фенвайди. Гьа адахъ, принципдахъ заз акуна хьи, ижтимаи бирлигдин жи мекьсед, марам мадни са сада винел аватзавай чукуна, за, гьелбетда хьи, за зун ина акуна, за зун чка ина акуна. Пара хъсан. Вакъиф муаллим, куьне, куьн чӀалал машгъул инсан я, куьне шиирарни кхьизва, чахъ галаз интервью авун куьн мукьувай таниш я жи килигзавайбур чахъ галаз. Куь кӀвалах тӀвар вуч я и тешкилатда? Салам алейкум, играми чаз килигзавай стхаяр-вахар. Фадлай зи кьиле ванзавай месэла авай хьи, чи хайи дидед чӀалан, лезги чӀалан пакаман гьикӀ жеда. Идан патахъай исятда авай са 20-30 йис виликни чна фагьумайди, фикирайди, Хачмаз районда авай лезгийри кӀватӀ хьана, Муьшкуьр тӀвар алай къеневилин тав хана, меденият меркез ахъайнавай. Чалай кьулухъ ахпа Сумгаитда ихьтин са межлис хьана. Гила эхир вахтара ам абур чи медени меркезар кӀев хьайиди кӀев хьана, яваш хьайиди яваш хьана. Чаз амазма Бакуда са Самур милли меркез. Самур милли меркездин вичин гуж агакьдай кӀвалахар тухузва Азербайжан Республикадин Конституциядин. Вакъиф муаллим, гаф атай чкадал лугьун за, и Самур милли меркездиз къуьн кутуна куьмек гун рагьат туширни кьвед лагьай тешкилат таъсис ийидалди? Дуьз гаф я. Самур меркез, меркез ама, чкайрал, районра заз аквазва хьи, хайи чӀалаз, хайи медениятдиз къуьн кутуна чкайрал, гьикӀ лугьун, гъиляй-гъилиз халкьдихъ галаз кӀвалах тухун, абур четин аквазва, абур меркезда ацукьнава, абур глобал месэлаяр гьялзава. Заз анжах хуш тир хьи, исятда за уьмуьрзавай КцӀар районда чкайрал лезги чӀалан тарсар гьикӀ кьиле физва, а тарсар ни тухузва, а балайрив тарсар ганар авани, авачни. Азербайжан Республикади бюджетдай пул чара ийизва. Тагьсил назирликдин рекьелди гьафтеда 1 сят дидед чӀалан тарсар кутунва, муаллимриз маашар гузва. ЧӀакадал вуч аламукьзава? Аялриз хайи чӀалал рахаз, луькӀуьниз, мани яз, вичин хуьруьн, кӀвалин ацукьун-къарагъун адетар чир жезвани? Са мисал гъиз кӀанзава заз, и мукьвара герек хьана заз чи дидед чӀалал са кьвед-пуд куплет лайлай. Зун хьана, зун танишар хьана, заз мукьва тир дишегьлияр хьана, сада сиве кьуд цӀарцӀун са лайлай гьатнач заз. Дуьз чкада къвенач ман, Вакъиф муаллим. Пара икӀ таъсирна заз. Маса чка авач. Авач. На гьихьтин нетижа хкатзава? Халкьдин хев хкатзава. ЧӀал квахьна физва. Дидейри чпин балаяр кьепӀина твазмач чӀехи паяри. Я а кьепӀина тур аялдиз манияр, а дидед лайлаяр ягъазмач. Аялри вил ахъаюн кумаз гъиле гузва са икьван вай телефон, ма вач алат залай. И формада чи чӀал кьулухъ-кьулухъ физва. Фейи гъилерани Кемран стхади заз лагьанай хьи, ваз лезги чӀалан пакаман гьикӀ аквазва? За, зун гафунилай алатдай хва туш, лезги чӀал дуьньядал эхиримжи сиве мез авай инсан аламукьдалди аламукь чӀал я. Анжах явашарнани жекъведач чна, чи чӀал яваш тунани жекъведач. Ихьтин фавурар, фикирар кьиле аваз, алатай йисуз за Азербайжан Республикадин лезги эквалайрин ижтимаи кӀватӀалдин устав арадал гъана, чидай ксарихъ галаз ацукьна меслятарна, жуван ярар-дустариз идан чин акъудна, яни копия авуна вугана. Акуна заз, зи патаз акъатзавай, за хьиз фикирзавай стхаяр авазва. ГьакӀ хьайила, за инал захъ галаз къе ацукьна, элкъвей столдихъ иштиракзавай Гуьлниса вахазни, Илгьам стхадизни лугьудамаз, пара хъсан лагьана, чун кьве гъилелди рази я, чна вуч ийида, кӀватӀ хьана чна алатай йисан сентябрь 12-даз Азербайжан Республикадин лезги эквалайрин ижтимаи кӀватӀалдин устав кьабулна, чун хьана и тешкилатдин бине эцигнавай ксар. Вакъиф муаллим, заз акуниз гуьре, къецин Илгьам муаллимдин кӀвале кӀватӀ хьанатӀа, Илгьам муаллимдин этрафда авазва ман, Илгьам муаллим, завай хьайитӀа, тухузвай къувейрикай сад я. Илгьам муаллим, цуь кӀвалахдин тӀвар гьикӀ хьана, цуьн гьамиша чаз Фейсбукдани пара актив яз аквазвайди я. Цуьне Азербайжанда физвай вири ижтимаи кӀвалахризни жуван рай къалурзавайди я. Са вахтара цуьн Лезги демократ партиядин КцӀар район комитетдин седрини хьанвайди я. Ахпа цуьн яргъал вахтара, мус хкягъунар хьайитӀа, парламентдин хкягъунра, ахпа низдани, шегьердин советрин хкягъунра, беледиядин хкягъунра, цуьне виринра иштиракнавайди актив инсан я цуьн. Квез вуч зарурат акуна ихьтин са кӀватӀал туькӀуьрна, арадиз гъана, иник акатин, кардик акатин, жуван къуьн кутан? Салам алейкум виридаз. Зарурат виридаз акуна кӀанзава, виридаз чир хьана кӀанзава хьи, и уьлкве жи уьлкве я, и жи республика я, инаг чна жува идара авуна кӀанзава, чна жуван интересар, марагъар, жи абур вири хвена кӀанзава, жуван чӀал хвена кӀанзава, жуван миллет хвена кӀанзава, жуван гаф лагьана кӀанзава. И гафариз гуьре чна гила Самур аватӀани, мици инсанар ава, тешкилатар ава, мицибур аватӀани, чнани жуван са куьмек ийида, чнани чавай жедин са кӀвалах ийида, чна чвезни муражиатда хьи, чунани чаз куьмек ая лагьана. Ци лагьайтӀа, тавуна жезвач, чун вири активно хьана кӀанзава, чун вири и уьлкведа яшамишзавай инсанар я. Чаз, рус чӀалал лагьайвал хьайитӀа, гьарад жув-жуваз туш, не то что национальный, адаз признакдиз гуьре чун бир сад хьана кӀанзава, чун общий, инсан гьахъриз тамаш, общественность хьана кӀанзава, общественное мнение хьана кӀанзава. Гьар са эвел куьчедай фейила са инсанди са вуч ятӀани са кӀвалах авурла, амма чуьгъуьна кьуьзуьдай са кьвед-пуд инсан лагьайла хьи, им айиб я, икӀ дуьз туш, им вуч ятӀани вуна кӀвалах дуьз авунач. Чна вири им фикирди тир хьи, им гьикӀ, им чна, им айиб тахьуй жемятдикай. Заз гьи затӀ, а жаванрик, яни лап а агъсакъалрик а кӀвалах аквазвач. Сада садаз айиб я лугьузвач, сада садаз акӀ ийимир лугьузвач. Гьарада вич вичиз я, гьарада са общий интересар чаз обязательно хьана кӀанзава. Чун вири сад ийидин са инсанар хьана кӀанзава. Республикада чаз идан имканни ава, республика толерант хьана кӀанзава, чун вири равноправный инсанар я. Илгьам муаллим, сенедар завай хьи цуьне Адлия назирликдиз ганва. Гана, са варз инал вилик ганвайди чна сенедар. Буквально гьикьван вазиятда? Йикъара чна хчуна жаваб хьи, вуч ятӀани нукьсанар ава, документальный, абур, кагъазрин бязи оформление дуьз хьанавач. Абур тухуз. Гуьре чна гьабурни чкадал дуьзарна авуна, мадан муражиат авурла Адлия назирликдиз хьи, чун ихьтин тешкилат, общественная организация, регистрация авуна кӀанзава, чавай жуван гаф лугьуди са чка кӀанзава чаз. АватӀа мадан са чка хьурай, мад са низ ятӀани ийиз кӀанзаватӀа ихьтин са организация, гьамани хьурай. За лугьузва дишегьлийрин кӀватӀал хьайитӀани жезва, маса пешедин сагьибрин кӀватӀалар хьайитӀани лап хъсан я ман, яни ижтимаи тешкилатар гьикьван пара хьайитӀа, ижтимаият гьакьван хъсан актив жезва ва идара этме девлетдизни рагьат жезвайди я. Жи яшни уже тӀимил туш, пока чнани жаваб гана кӀанзава хьи, жи жаванри чавай цузватӀа, бес чуьн, куь гафар гьинавайтӀи, чуьне гузвай чаз лугьуди рехъ гьинавайтӀи, чуьне чаз проблема пара ава. Заз жи жемят, жаванар парабур Москвада ава, Россияда ава, кӀвалахзавай фенва, чара авачиз акъатна фенвай инсанар ава, четин я. Гьа инсанрини, гьа жи аялрини, лап агъзур аяларни Москвара ава. АтӀана пака чаз лугьурла хьи, чун чуьне иесивачисти туна, чун чуьне жи кӀвал туна, масанриз финиз чи вадарна. Чуьне цирал гьанс чаз ихьтин гафар. Са жув лугьузвач за, чаз виридаз лугьузва за, зун яшинда авай инсанриз, тагьсил авай инсанриз, активный инсанриз, вирида чун общий хьана кӀанзава. Чаз фикирна кӀанзава хьи, чаз айиб жеда пака и кӀвалахрикай. Ахьтин кӀвалахар ава хьи, чна япалай ийизвач, амма фактически авуна кӀанзава хьи. Жи сечкийра нукьсанар жезва, жи беледие сечкийра нукьсанар жезва, ибур виридаз чизва, ибур авай чӀални чизва виридаз. Садан са гаф лугьузвач. Чаз имкан хьайитӀа, чна гила и регистрациядай алатна, чна хагьишзава хьи, жи фикир гьакӀ я хьи, сентябрдалди и кагъазар чна дуьзарна, вири санал кӀватӀ жен, лап яргъара авайбур стхайри вахъ хквез жедайни вал хьана хьуй, гьабурни хтурай, чна кӀватӀ хьана мадни им общественная организация. Им къайдадив, къанундив, конституциядив чаз ганвай имкан я. Гьа чӀавуз кӀватӀ хьана чна жуван проблемайрикай рахаздай, чӀаларин проблема, пара еке проблема я за данный момент. Пара еке проблема ава, лезги чӀалан муаллимар авач, лезги чӀалан ктабар авач, лезги чӀалан аялриз интерес авач лезги чӀал кӀелдин. Гьафтеда са сефер са дерс жезва, гьамни я жен, я тежен, аялди гьакӀ са тӀварцӀиз гуьре ава, лезги чӀал кӀелзавай. Марагъ квахьнава чӀалаз, жи чӀалал ктабар пара хьана кӀанзава, жи чӀалал муаллимар, муаллимар, ибур хьана кӀанзава. Жи мехсед ни и суьгьбетар я, чав галаз, вирида галаз санал кӀватӀ хьана, и къарардиз обсуждение ийин. Пара хъсан меслятар я, завай хьайитӀа пара хъсан меслятар я. Гила за икӀ лугьуз кӀанзава ман, чна Аллагьди рехъ гайитӀа, и къейдатдай акъатайдалай кьулухъ, куьне кӀватӀалдал куь седр хкягъда, ахпа муавинар хкягъда, ахпа низда куь программадикай, марамдикай са мад ихтилатар хъийида чна, Аллагьдин куьмекдалди, им жи ахиримжи рахунар жедач, мад рахун хъийида чун. Гила заз гила пара яргъи ихтилатар тавуна, са цуьруьз, квез рикӀик кумай жи халкьдиз лугьуз кӀанзавай гафар аматӀа, Гуьлниса ханум, куьне муьражиатна кӀанзава заз, лугьуз кӀанзавай гаф аматӀа, чна жи ихтилатни пара яргъал тийиз исятиналди. Заз зу халкьдиз лугьудай гафар пара ава, анжах са жуьмле заз лугьуз кӀанзава. Заз зу халкь, зу миллет пара кӀанзава. Маса халкьаризни заз гьуьрметни ава, муьгьуьббетни ава, мици халкьаризни. Чун стхаяр я и уьлкведа яшамиш. Анжах зу миллетдиз за, хсусани дишегьлийриз заз лугьуз кӀанзава хьи, аял кьепӀинамаз дидед чӀалал адаз лайлаяр лагь, къетне Вакъиф муаллим. Эн дегьшетли гьал я хьи, за, зу депутат сечкийрин бередани за тухурла, за дишегьлийриз муьражиатзава хьи, куьне аялар ватандаш хьиз, жуван лезги рикӀ авай, лезги хьиз чӀехи ийин патахъай, эвел аиледагъ, дидедилай башламишзава а тербия. Чна мектебда чӀалал гузвач, тарс гузвач, са сят тарс я, гьам жезва. Бес и кӀвалара, бязи кӀвалара вичин чӀалал рахазвач. За лугьузвач, а чӀалар пис я, рус чӀал, абур пис я лугьузвач. За жуваз лезги чӀалалай хъсан зун азербайжан чӀалал уьтӀуьнзава. Анжах хьи заз лугьуз кӀанзава хьи а дидейриз, чпин аялриз, аялар лезгияр хьиз чӀехи авурай. Гьар миллетдиз вичихъ галаз фехр авурай. За гьамиша фехр ийизвайди я хьи, зун лезги я. Рагьметлу Гьейдар Алиеван лагьайди я хьи, ман фехр ийидайди я хьи, азербайжанлу я. Им чӀехи гаф я. Садни заз итимризни лугьуз кӀанзава, дидед чӀал, бубад чил квадар тавурай. Им кьван. Сагърай, Гуьлниса ханум. Илгьам муаллим, куьнени куь рикӀик галай гафар лугьун хьайила. Галай гафар са пай кьван лугьун авуна за. Пара авур ама. За гьамиша кхьизвайди я, за са гафуниз и жи уьлкведа жезвай гьи кӀвалахар, вуч событияр ава, иллаки КцӀари хьана. Гьамиша за жуван гаф лугьузвайди я, 30 йис я за абур лугьун ийизва, кхьин ийизва, муьражиатни ийизва президентдизни, Милли Межлисдизни, вири чкайриз. Ну, ахьтин кӀвалахар ава хьи, таъсир жезва, ахьтин кӀвалахар ава хьи, чве галаз санал куьмек хьана хьуй, чве галаз санал муьражиатна хьуй, белки жи гаф агакьнайда, фадни агакьда, жемятдин мнениеди еке шейэр ийиз жезва жемятдивай. Бираз са тӀимил кьван чун активный хьана кӀанда, са тӀимил кьван чна иштиракна кӀанзава. Завай хьайитӀа, сад лагьай сефердиз икьван бес жезва, завай хьайитӀа. Аллагьди рехъ гайитӀа, чна куь къайдатда фейидалай кьулухъ квез чӀехи угъурар арзу ийизва. Къайдатда фейидалай чун ацукьна рахан хъийида, гегьенш коллективда кӀватӀ хъжеда чун ва чна санал чи кар кьилиз тухуда. Квез чандин сагъвал, чӀехи арзуяр, угъурар. Буюр, Вакъиф муаллим, рикӀик капӀ кумахтин. Лагь, Вакъиф муаллим. Яргъал сара КцӀар районда регьбервал авур, гуьгъуьнани Шамахида, Келбежерда, Бакуда чӀехи идарайра кӀвалахай, Аллагьди вичиз рагьмет авурай Муслим Куьребеган хва Муртузаеван кӀвале ацукьнава чун, исятда нецеллай шикилна аквазва. ЦӀи алай йис адан 100 йисан юбилейдин йис я. Мад за лугьузва, Муслим муаллимдиз Аллагьди рагьметрай, адан балайрин, хтулрин, штулрин чанар сагъ хьурай. А югъ хьурай хьи, и цаварал алай вирусар квахьрай. Муслим муаллимдин юбилей чна райондин лап хьута амач лагьай са медениятдин кӀвале къейд ийида. Амач лагьай са медениятдин кӀвал я ваъ, чна гьана Аллагьди рехъ гайитӀа. Камран, чаз агалкьунар тӀалабзава. Чан сагърай, Вакъиф муаллим, чалай пара рази хьурай, Аллагь куьмек хьурай квез. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна идалди чи къенин гунуг акьалтӀарзава. Заз квевай са тӀалабун ава. Эгер чи гунугдикай квез хуш атанатӀа, лайк дуьгмедал илиса, хуш атаначтӀа, дизлайкдал илиса. Ва квез виридаз за чи Алам ТВ-диз подписка жез эвер гузва. Куь подпискадилай чи гунугрин пакагьан югъ аслу я. Эгер куь подписка пара хьайитӀа, чи гунугар фад-фад жеда, хъсан жеда, куь меслятризни чун яб гуз гьазур я. Гила чун квехъ галаз чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Сагърай. Сагъ.